¿Sabías que la lengua de una hormiga puede levantar más peso que la tuya, proporcionalmente hablando? Pero si hablamos del animal con la lengua más poderosa del planeta, ese título se lo lleva el camaleón. Puede lanzar su lengua al doble de su longitud corporal en milésimas de segundo y con una fuerza brutal. Equivaldría a que tú lances la lengua a más de 4 metros con fuerza de látigo. Esto fue Cerebro en Llamas, el canal que le prende fuego a tu mente. Síguenos para más datos que te volarán la cabeza y descubre cómo reprogramar tu mente con el link en la bio.